Evet arkadaşlar, ben bugün belki de Granny'yi bitirmeyi başaramadım. Ama şunu bilin ki siz başaramazsınız diye bir şey yoktur. Şimdi neyse, zaten kendimizi aşağıya atacağız. Bari son kez şu manzaraya bir bakalım. Aga be. Neyse hadi yukarıya gidelim. Vay be. Hep bir hayalim vardı. 1000 abone olmak. Nasip değilmiş arkadaşlar. Ama neyse. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.